يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين نمانيا طاوس بن كيسان Rumahnya dekat dengan pasar. Dan dia mempunyai dua pintu. Pintu yang belakang itu langsung keluarnya menuju arah pasar. Setiap kali dia keluar, kemudian ketika dia pulang kembali ke rumahnya Ahibatifillah, maka dia pasti menangis. Kemudian anaknya ini merasa heran. Kenapa ayah saya ini? Setiap kali dia pergi ke pasar, setiap kali itu pulalah dia meneteskan air mata. Kemudian maka anaknya ini mengikuti ayahnya taus. Taus bin Kaisan ini diikuti oleh anaknya. Apa yang terjadi akibat Ternyata di pasar itu ada salah seorang pedagang. Pedagang ini dia menjual kalau ibaratnya bahasa kita kambing guling, kambing yang dibakar yang yang diputar-putar kambing guling. Setiap kali melihat kambing guling tersebut ahibati fillah maka Tawus bin Kaisan rahimahullahu taala dia mengatakan dan dia melihat bagaimana kalau seandainya saya yang dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala saya tidak akan kuat makanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam sebagian ayatnya la bisina fiha ahqaba mereka tinggal atau sebahagian manusia itu tinggal di dalam neraka itu Labisina fiha ahqaba Berabad-abad lamanya Mereka tinggal di dalam neraka tersebut La yazuquna fiha bardaw wa la syaraba Tidak ada lagi yang namanya rasa dingin Tidak ada lagi yang namanya minuman Kecuali minuman yang akan merobek-robek kerongkongan dan perut mereka Makanya Ahibat fillah آيات yang senantiasa kita baca dan kita سورة الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع هل أتاك حديث الغاشية Wujuhun yaumaidzin khashi'ah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Banyak di dunia, banyak orang yang di dunia wujuhun yaumaidzin khashi'ah. Wajah mereka itu tunduk, lelah, letih, khashi'ah. 'Amilatun nasibah. Kenapa mereka lelah? Lelah di dalam beramal. 'Amilatun nasibah. Mereka berdiri beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ibadah yang mereka lakukan adalah ibadah yang tanpa dasar. Ibadah yang mereka lakukan, ibadah yang tidak ada dalilnya. Ibadah yang mereka lakukan adalah ibadah yang dibuat-buat. Hal ataka hadithul ghasyah wujuhun yawma idhin khashia, amilatun nasibah. <Sessizuk> <Sessizuk> mereka ini, kata Allah subhanahu wa ta'ala, tasla narun hamiyah. Mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka yang menyala-nyala tusqa min ainin aniyah kemudian mereka akan diberikan di dalamnya minuman dari mata air timah yang meleleh laisa lahum ta'amun illa min dari' a. mereka tidak diberikan makanan kecuali dari dari' tahukah kita dari' a? dari' a. apabila dimakan maka akan merobek kerongkongan dan perut kita ini itulah dari' a. sesuatu yang akan menghancurkan tubuh kita kita tidak ada makanan kecuali hal-hal yang seperti ini dan kita pada saat itu merasa kelaparan mau tidak mau kita akan minum mau tidak mau kita akan makan tetapi makanan kita, minuman kita adalah makanan dan minuman yang akan menghancurkan tubuh kita yang muskilahnya kalau seandainya diazab di api neraka tersebut kemudian kita mati habis muskilah, habis perkara selesai tetapi masalahnya orang yang diazab di dalam neraka tersebut la yamutu fiha wa la yahya tidak hidup dan tidak mati bagaimana keadaannya hibati fillah dikatakan hidup tidak hidup dikatakan mati tidak mati sampai kapan sampai habis seluruh dosa-dosanya makanya jangan pernah menganggap remeh sebuah dosa ahibati walaupun dosa tersebut adalah dosa yang kecil jangan pernah menganggap remeh dosa tersebut kenapa la yamutu fiha wa la yahya di dalam neraka itu tidak ada kalibat selesai. Yang ada adalah tidak mati dan tidak hidup. Kemudian Rasulullah SAW, Allah Subhanahu Wa Taala juga memberikan peringatan kepada kita. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Faanzar tukum naran taladha. Wahai kalian hambaku kata Allah Subhanahu Wa Taala. Aku peringatkan kalian. Aku berikan kepada kalian peringatan narun Ingat peringatanku tersebut adalah api yang menyala-nyala. La yaslahha illa al-ashqa. Yang tidaklah masuk ke dalam neraka tersebut kecuali mereka-mereka yang asqa, syaqi, kecuali mereka-mereka yang betul-betul durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala? allazi kazzaba wa tawalla mereka yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala mereka yang mendustakan agama mereka yang mengolok-olokkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tawalla dan mereka yang tidak mau mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala dia berpaling dari agama Allah Subhanahu wa taala oleh kerana nyahibati fillah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan Isra' dan Mi'raj. Maka Rasulullah melihat salah satu malaikat yang bernama Mika'il. Dan sebagaimana yang sering kita ulang Jibril atau Jibrail, Mika'il, Israfil adalah di antara malaikat Allah yang paling mulia karena kalimat-kalimat tersebut Il artinya adalah hamba Allah. Jibril atau Jibrail, Mikail, Israfil. Itu adalah bentuk penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala karena bahasa ini adalah bahasanya orang-orang Ibrani seperti kalimat Israil. Il artinya adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj maka dia melihat malaikat Mikail dalam keadaan tidak mau tersenyum Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Jibril alaihi salatu Ya Jibril apa gerangan dengan malaikat Mikail Kenapa dia tidak mau tersenyum Kenapa dia tidak mau tertawa Apa jawaban malaikat Jibril alaihi salatu Ma dhahika Mikail munzu an khalaqallahu an-nar Mikail tidak pernah lagi tersenyum kata Jibril alaihi salatu wasalam Mikail tidak pernah lagi tersenyum ketika Allah Subhanahu wa taala selesai menciptakan neraka setelah Allah menciptakan neraka tersebut Mikail tidak pernah lagi tersenyum karena takutnya Padahal itu malaikat ahibati fillah. La ya'asuna ma ma'amarahum wa yaf'aluna ma'yumarun. Mereka yang tidak pernah berbuat maksiat. Mereka yang selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka yang yusabbihun Senantiasa bertasbih. Mereka yang senantiasa yuqaddisun. Mereka yang senantiasa mentakdiskan Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak pernah tersenyum ketika Allah menciptakan neraka. Bagaimana dengan kita? Makanya hibati billah, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan surga dengan neraka, maka Allah memanggil para malaikatnya. Wahai malaikatku, coba lihat surgaku. Maka malaikat tersebut melihat surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia datang kepada Allah Subhanahu wa taala sambil mengatakan, "Ya Allah, tidak akan ada seorang pun hambamu yang apabila mereka melihat surga tersebut kecuali pasti mereka menginginkan untuk masuk ke dalam surga. Kemudian Allah perintahkan lagi malaikat tersebut sesuatu yang ada di sekeliling surga tersebut. Kemudian malaikat melihatnya, apa yang ada di sekeliling surga atau bagaimana supaya kita bisa masuk ke dalam surga tersebut? Maka malaikat tersebut melihatnya kemudian kembali datang kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia mengatakan, "Ya Allah, saya khawatir ketika jalan proses menuju surga tersebut tidak akan ada salah satu pun hambamu yang bisa sampai ke dalam surga. Kenapa? Hufatil jannatu bil makarih. Karena surga dikelilingi oleh sesuatu yang tidak kita sukai. Salat lima waktu berat. Berpuasa susah. Zakat mengeluarkan harta berat. Beribadah itu berat ahibati fillah. Tetapi itulah yang namanya ibadah. Hufatil jannatu bil makarih. Surga itu dikelilingi dengan sesuatu yang tidak kita sukai. Kita suka harta, hubban jammah, sangat suka harta, tetapi Allah memerintahkan kepada kita untuk menginfakkannya. Berat, tetapi itulah surga. Kemudian malaikat tersebut dipanggil lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hai malaikatku, coba lihat neraka. Maka malaikat tadi melihat neraka. Kemudian apa kata malaikat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya Allah, tidaklah seorang pun kalau seandainya hamba-Mu melihat neraka tersebut kecuali mereka pasti takut untuk memasukinya. Kemudian apa kata Allah? Wahai malaikatku, coba lihat apa yang ada di sekeliling neraka tersebut. Maka malaikat kembali melihatnya. Apa kata malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya Allah, saya khawatir kalau seandainya tidak seorang pun di antara hambaMu yang selamat dari api neraka tersebut. Kenapa? Wahfatil narubis syahwat. Karena neraka itu dikelilingi dengan syahwat, sesuatu yang kita sukai. Kita suka tidur tiduran, kita suka harta yang banyak tanpa bekerja. Kita suka sesuatu yang yang syahwat. Itulah neraka dikelilingi oleh sesuatu yang kita sukai. Makanya ibadillah. Kenapa kita membahas tentang dahsyatnya api neraka? Supaya kita tahu bahawa jalan menuju surga itu berat, butuh perjuangan. Dan supaya juga kita tahu bahawa selamat dari api neraka Allah Subhanahu Wa Taala itu juga berat. Sehingga paling tidak ketika kita melihat mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling tidak kita merasa takut dengan neraka Allah Subhanahu wa taala dan takut dengan neraka Allah Subhanahu wa taala adalah awal yang baik makanya ahibati fillah kita bacakan kita karena masalah neraka ini adalah masalah yang gaib tidak satu pun kita yang mengetahui tentang neraka Allah Subhanahu wa taala kecuali sesuatu yang telah digambarkan oleh Allah atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang lain sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap sahabat-sahabatnya? Wahai sahabat-sahabatku. Sesungguhnya api yang sekarang kita pakai, yang sekarang kita pakai api di dunia adalah juz'un min sab'ina satu bahagian dari 70 bahagian api neraka. Kemudian apa kata sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya Rasulullah, kalau seandainya api neraka itu seperti api di dunia, maka sudah cukup akan mengazab kami. Kalau seandainya api yang ada di dalam neraka itu seperti api yang ada di dunia, maka sudah cukup akan menyiksa kita. Tetapi tidak demikian, tetapi di neraka tersebut fuddilat bitis in bitis in wasitina tetapi api neraka dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala 69 kali lipat dibandingkan dengan api yang ada di dunia. Siapa di antara kita yang tidak takut ahibatillah? Makanya jangan pernah bermain-main dengan api. Terutama api yang sering menempel di mulut kita. Api rokok hati ya. Oleh karenanya ahibatifillah, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangatlah banyak yang memberikan kepada kita peringatan bagaimana supaya kita takut kepada Allah di dalam beribadah. Karena ibadah rukunnya di antara salah satunya adalah al-khauf, kita takut kepada Allah. Takut kepada Allah, takut yang bagaimana? Takut supaya kita tidak termasuk di antara mereka yang termasuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ahibatifillah, di antara solusi di antara solusi yang bisa kita lakukan supaya kita selamat dari neraka Allah Subhanahu wa taala yang pertama tidak lain tidak bukan adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan ini adalah solusi sem semua permasalahan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan di antara doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang ada dalam surah al-furqan surah al-furqan ayat 65 apa kata Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita walladziina yaqulun dan mereka yang senantiasa mengucapkan dan mereka yang senantiasa mengucapkan apa yang mereka ucapkan rabbana shrif 'anna 'adzaab jahannam ya Allah palingkan dari kami azab jahannam jauhkan dari kami azab jahannam Rabbana srif anna azab jahannam Inna azabaha kana gharama Karena azab neraka jahannam tersebut Gharama Gharama itu melilit Inna ha sa'at Mustaqarraw Wa muqama Karena neraka jahannam tersebut Adalah sejelek-jelek tempat kita kembali Dan sejelek-jelek tempat kita berdiam Makanya Allah subhanahu wa ta'ala Memerintahkan kepada kita Baca doa ini Rabbana srif anna azab jahannam Inna azabaha kana gharama Inna ha sa'at mustaqarraw wa muqama Ada dalam surah Al-Furqan ayat 65 Ini solusi yang pertama Kemudian ahibati fillah Kenapa kita harus Karena sebagaimana tadi yang kita sebutkan karena ayat demi ayat yang Allah subhanahu wa ta'ala ceritakan kepada kita Kebanyakan adalah tentang bagaimana supaya kita ada rasa takutnya Karena berhadapan dengan hari akhirat akhirat dunia dikatakan dunia diambil dari kata-kata dana sesuatu yang singkat akhirat diambil dari kata-kata akhir karena kita semua akan berhujung di sana dan Allah Subhanahu wa taala memberikan sedikit gambaran kepada kita apa kata Allah Subhanahu wa taala yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yaumi idzin bibani Allah Subhanahu wa taala sedikit memberikan bocoran kepada kita bagaimana dahsyatnya ketika kita sudah berjumpa dengan hari akhirat kelak apa yang dilakukan ya waddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idzin bibani setiap kita akan berkeinginan menjadikan orang lain sebagai tebusan ya Allah kalau seandainya bisa berbicara atau seandainya bisa melakukan kita akan mengatakan ya Allah ambil rumahku selamatkan aku Ya Allah, ambil anakku, biarkan dia masuk ke dalam neraka, yang penting saya selamat. Ya Allah, ambil istriku, ambil keluargaku, ambil semua hartaku, yang penting saya bisa selamat. Seperti itulah kita semuanya. Kita rela mengorbankan walaupun orang yang kita cintai karena kita hanya memikirkan keselamatan diri kita masing-masing. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengatakan yubassarunahum ya wadul mujrimu law yaftadi min adzab yaumi idzin bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jamian tsumma yunji. I. Ya Allah kalau seandainya seluruh orang yang ada di dunia seluruhnya bisa dijadikan sebagai tebusan biarkan semua mereka masuk ke dalam neraka asal saya selamat sendiri. Bisa enggak seperti itu? Enggak bisa. Kalla kata Allah, tidak mungkin kalian yang berbuat, kalian yang bertanggung jawab. Wala taziru waziratu wizra Karena dosa seseorang tidak akan dibebankan kepada orang lain. Ketika kita yang berbuat, maka kita yang akan bertanggung jawab. Makanya Allah mengatakan di dalam ayat yang lain, fa idza jaatis saakha yauma yafirru min akhihi. Kita akan lari dari saudara, kita akan lari. Lari dari ayah kita, lari dari ibu kita, lari dari istri, lari dari anak kita. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني kita mempunyai urusan yang menyibukkan diri kita masing-masing. Kita tidak bisa lagi berpikir rahibati fillah. Yang kita pikirkan bagaimana kita bisa selamat dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Sampai pikiran kita yang terakhir apa? Ya Allah, masukkan semua manusia ke dalam neraka, masukkan mereka. Biarkan saya sendiri yang selamat ya Allah. Itu adalah pikiran kita yang terakhir. Kenapa? Karena tidak bisa lagi berbuat. Tetapi tidak kata Allah Subhanahu wa taala, tidak demikian. Kamu yang berbuat, maka kamu yang akan bertanggung jawab. Makanya ahibati fillah, kita ulang dan kita ulang. Jangan lupa kita jangan bakhil. Kita jangan bakhil terhadap diri kita sendiri. Rabbana shrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Jangan pernah lupa baca doa ini. Doa agar kita terselamatkan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian solusi yang selanjutnya yang disebutkan oleh Al-Quran ataupun hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah pernah mengatakan kepada kita Ittaqun nar Wahai sahabat-sahabatku Ittaqun nar Takutlah kalian akan ancaman neraka Allah Subhanahu Wa Taala walau bisyikki tamrah walaupun dengan separah kurma. Jadi kalau ada kurma dibagi dua, Takutlah kalian walaupun dengan separuh korma Kata Rasulullah SAW Apa maksudnya? Sedekahkan Kita punya, punya uang 10 ribu Punya kita 5 ribu kita sedekahkan. Sodakoh adalah salah satu yang bisa menyelamatkan kita dari neraka Allah Subhanahu SWT Dan ingat Sodakoh itu adalah salah satu yang paling diinginkan oleh seseorang Ketika mereka hendak wafat Makanya sebelum kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, rajin-rajinlah bersedekah. Allah menceritakan, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Ketika ajal itu sudah datang, ahibati fillah, Ketika lutut kita itu hampir bertarut. Ketika badan kita sudah mulai dingin, maka di sanalah kita mulai berbicara. Laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, undur saya sedikit, sedikit saya ya Allah, undur. Kemudian ketika Allah memberikan memberikan kepada kita tangguh, apa yang harus yang kita lakukan? Fa asaddaqa. Maka saya akan bersedekah ya Allah, undurkan sedikit walaupun sedikit, maka saya akan bersedekah wa akum minas salihin dan saya akan menjadi orang-orang yang saleh. Tetapi apa kata Allah? Walain yu akhir Allahu nafsan idaja Allah tidak akan mengundur kalau suatu jiwa itu sudah datang takdirnya. Makanya sebelum Allah mencabut nyawa kita, salah satu yang bisa menyelamatkan kita dari neraka Allah Subhanahu Wa Taala tidak lain tidak bukan adalah dengan sodakah, terutama di bulan Ramadhan. Sebagaimana yang kita ketahui akhir betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ajwadin nas. Rasulullah itu adalah orang yang paling dermawan. Digambarkan di dalam hadis tersebut karihil mursalah. Rih itu artinya adalah angin. Ar mursalah, mursalah artinya angin yang bertiup kencang. Dan angin bisa memasuki setiap celah. Maksudnya bagaimana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bersedekah itu jangan pilih-pilih. Sedekah kepada siapa saja? Sedekah kepada mereka yang membutuhkan baik terhadap yang dekat ataupun yang jauh, selagi kita bisa sedekahkan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan dan puncak kedermawanannya adalah ketika dia berada di bulan Ramadan. Dan ini adalah salah satu solusi yang akan menyelamatkan kita dari azab Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah senantiasa memberikan ahibbati filahan, juga Allah menyebutkan di dalam surah Al-Mu'minun Qala Rabbir irji'un Ya Allah kembalikan aku walaupun sekejap saja Ya Allah kembalikan aku ke dunia Qala Rabbir irji'un la'ali a'malu salihan fi ma taraktu Semoga-moga saya bisa melakukan kebaikan-kebaikan yang lain Tetapi jawaban Allah dalam setiap Al-Qur'an ketika kita menyesal jawaban Allah Subhanahu wa taala sama semua jawaban Allah Subhanahu wa taala kalla tidak bisa lagi oleh karenanya fillah ini beberapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberikan kepada kita supaya kita takut terhadap neraka Allah Subhanahu wa taala dan neraka tersebut adalah sesuatu yang sangat dahsyat adanya. Jangan pernah kita menganggap remeh neraka Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak ber, saya berbuat maksiat kan boleh masuk neraka sebentar saja. Karena yaumun satu hari satu hari di hari akhirat tersebut ka alfisana sama dengan seribu tahun lamanya. Dan di antara salah satu hikmah Allah Subhanahu wa taala, kita ketika di hari akhirat kelak postur tubuh kita ini, keadaan kita ini akan berubah. Penciptaan kita akan sama dengan penciptaan ayah kita Adam alaihi salatu wasalam. Adam panjangnya berapa? Situ nazira'. 60 zira atau kalau bahasa kitanya kalau dibawa ke meteran sekitar 30 meter situ nazira kita semua ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala besar kita sama situ nazira sebagaimana besarnya ayah kita Adam alaihi apa hikmahnya di antara salah satunya disebutkan oleh para ulama mereka sehingga mereka yang mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala betul-betul menikmati surga tersebut dengan postur yang besar, otomatis pemasukan juga besar. Mereka yang besar, pemasukannya juga besar. Ketika mereka menikmati surga, mereka betul-betul nikmat di dalamnya. Tetapi sebaliknya, mereka yang dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam neraka, betul-betul merasakan siksanya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan di dalam ayat yang lain, "Walladzina kafaru biayatina" dan mereka-mereka yang mendustakan ayat-ayat kami, kami akan masukkan mereka ke dalam neraka, neraka yang membakar kulit mereka. Kalau kulit kita ini, kulit kita yang kecil ini sekali bakar, mungkin satu detik saja akan hangus. Tetapi kalau postur tubuh kita besar, maka butuh waktu untuk membakarnya itu butuh waktu lebih. sehingga mereka yang terbakar itu betul-betul merasakan pedihnya terbakar. Ketika kulit mereka terbakar, tidak sampai di situ ahibatifillah, Allah ganti dengan kulit yang baru. Dibakar lagi, diganti lagi dengan kulit yang baru, dibakar lagi. Sampai kapan? Sampai dosanya berguguran. Itulah untungnya mereka-mereka yang mukmin dan itulah untungnya mereka yang masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala mengucapkan kalimat la ilaha illallah karena mereka yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah pasti masuk surga walaupun mereka dimasukkan ke dalam neraka tetapi akhir dari kehidupan mereka pasti singgah di dalam surga surga Allah Subhanahu wa taala karena mereka yang tidak lagi singgah di dalam surga Allah Subhanahu wa taala maka merekalah yang kekal di dalam neraka tersebut. Nauzubillahi min zalik. Sehingga Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak ada yang namanya a'raf. A'raf itu ada kabash. Ada al-maut. Ada yang namanya kematian. Kematian kalau sekarang kita tidak bisa melihatnya. Tetapi nanti di hari akhirat kematian itu akan berubah menjadi kabash, akan berubah menjadi biri-biri. Kemudian Allah memanggil kematian tersebut Karena tidak ada yang kekal kecuali Allah Subhanahu wa taala dan sebahagian makhluk yang dikekalkan oleh Allah. Dan di antara makhluk yang dikekalkan oleh Allah adalah surga dengan neraka. Tidak ada yang kekal kecuali Allah dan sebahagian makhluk yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah surga dan neraka. Kematian adalah makhluk dan kematian itu akan dimatikan. Di akhirnya yang namanya kematian akan mati. Makanya kematian tersebut berupa bentuk kabash berupa bentuk biri-biri. Kemudian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian kematian tersebut dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak ada lagi yang namanya kematian. Kemudian akan ada yang berseru, "Ya ahlan nar, khuludun bila maut, wa ya ahlal jannah, khuludun bila maut, wahai penduduk surga, sekarang hiduplah kalian di sana." Tidak ada lagi yang namanya kematian. Beruntung mereka tetapi seruan yang kedua wa ya ahlan nar khulud bila maut wahai mereka-mereka yang ada di neraka kekal kalian di dalamnya tidak ada lagi yang namanya kematian oleh karenanya ahibati fillah banyak-banyak berdoa banyak-banyak bersedekah sering-sering kita mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah afdalu zikri la ilaha illallah la ilaha illallah semoga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dari nerakanya wallahu taala alam ini beberapa hal yang bisa kita sampaikan